بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ибн ал-Къаййимас, Дала къинхетам бойла, шен «Ад-даъ ва ад-дава», лазар, дарба аьлла жайни чу хьа, дуьххьара хӀара жайна дӀадолучу хенахь элира: цхьаммо тӀе а веана хаттар динера шега, цхьа къахьарчина ша, и къа ша хьарчучуьра саццазацахьа дуьне, эхарта дохур ду шен аьлла. Иза, и къа хьарчучуьра ша юха ца валахь, тоба дина, саццазацахьа цо дуьне, эхарта шен галдоккхур ду аьлла. ТӀаккха цу тӀера вогӀуш Ибн Къаййимас, иштта цуьнан шайхас, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс, цара цхьа хаттар делча, цунна жоп лучу хенахьа, цхьа массо а хӀума чу а лоцуш ло цара жоп. Цундела оха жайнаха, цхьацца болу Ӏеламнаха «Аль-Джавабуль Кафи» аьлла, кхоччуш долу жоп аьлла, иштта а йоккху жайнан цӀе. Делахь а гӀараяьлла цӀе «Ад-даъ ва ад-дава», лазар, дарба аьлла. ХӀинца боху цо, ша къамел динчул тӀаьхьа, ша хӀинццалц дина долу къамел, вступление долуш санна, дешхьалхе олий вай, долуш санна дара, хӀинца боху цо фасл чохь: «فلنرجع إلى ما كنا فيه من ذكر دواء الداء الذي إن استمر أفسد دنيا العبد وآخرته». ХӀинца юхадогӀур ду вай, дуьххьара вай ма-дийццара, шен хаьттина долу оцунах лазарх лаьцна, оцу лазарх ша юха ца валахь, и лазарх ша кӀелхьара ца валахьа, шен дуьне, эхарта дохур ду бохуш, лазар тӀе юхадогӀу вай, боху Ибн Къаййимас, рахьимахуллахӀ. Цул тӀаьхьа боху цо: «فمما ينبغي أن يعلم», боху цо. Вайна хаа дезачарах ду хьуна: «أن الذنوب تضر ولا بد». Къинош дуй, цара вайна зе деш хилар цхьа а шеко йоцуш. Вай къинош хьарчиний, царна вайна зе деш хилара, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Къа а хьарчина, цо хьуна зе ца деш хуьлуш дан а дац. «وأن ضررها في القلوب كضرر السموم في الأبدان». Оцу къинош хьаьрчича, цо хьуна деш долу зе муха ду аьлча, хьан дагана цо деш долу, дегнашна цо деш долу зе муха ду аьлча, дегӀан дӀовшо деш долу зе до цо. «على اختلاف درجاتها في الضرر». И дӀовшанаш а тайп-тайпана ма хуьлий, цхьацца долу дӀовшо чӀогӀа зе дахь, вукхох жима кӀезиго дахь, иштта хуьлу адамо хьаьрчуш долу къинош. Цо хьаьрчуш долу къинош даккхий, жимий хиларе хьаьжжаре терра, цо дагана зе до. «وهل في الدنيا والآخرة شر وداء إلا وسببه الذنوب والمعاصي». О дуьненахь, эхартехь цхьа а гӀо дуй, боху цо? Цхьа а гӀо дуй? Я цхьа а лазар дуй, боху цо? Цхьа а лазар а дуй, боху цо, шен лазара и гӀо, цуьнан бахьана «الذنوب والمعاصي», къинош шен Ӏеса хиларе бен, долуш бен. О дуьненахь, эхартахь цхьа а гӀо дуй, цхьа а лазар а дуй, боху цо. И лазар а, оцу гӀонан бахьана къинош шен Ӏеса хиларе бен, Ӏеса къинош долуш бен, боху цо, хаттар деш ву. Цундела боху, хӀинца вай хӀара хӀунда дуьйцуш ду цо къамел, хьалха а дийцира-кх вай. Стагана АллахӀ къинхетаме ву, АллахӀ къиношна гечдеш ву, цо гечдича, ша къа цхьа а ца хьарчича санна дӀадолуш ду. И цунна тӀе а товша, и хьаьрчуш долу къинош шен, оцу хьаьрчуш долу къинош шен цунна цхьа, церан хьокъехь цхьа кӀеда хилар. Цхьа кхин баш чӀогӀа чот ца еш, нах хуьлу дела, боху цо. Хьуна ма мотталахь, къа хьарчиний ахь, цо хьуна цхьа а зе ца деш, цунна цхьа а лар ца юьйш, и дӀадолу ма мотталахь аьлла чу хьоьга. Хьажал, боху цо: «وما الذي أخرج إبليس من ملكوت السماء». ХӀун ду иблис арадаьккхина стигалара? Стигалахь хилла-кх и, маликаш юкъахь хилла ду-кх и. Оцу стигалара охьадаьккхинарг, дуьнен чу охьадожийнарг хӀун ду иблис баха? «وطرده ولعنه», АллахӀа шен къинхетамах и гена даьккхинарг хӀун бахьана дара? Цунна неӀалт аьлларг хӀун бахьана дара? ХӀун бахьана дара бах цо? Цо хьачунна къа ду-кх АллахӀна Ӏеса хила дела ара ма кхоьссиний. ومسخ ظاهره وباطنه. Оцу иблисан тӀехло, чухло хийцинарг, и эрча ваьккхинарг хӀун бахьана дара? АллахӀа хийцина, цунна эрча ма даьккхиний иза, Ӏеса хилчул тӀаьхьа. فجعل صورته أقبح صورة وأشنعها. АллахӀа Ӏазза ва Джалла цунна сурт дира-кх и Ӏеса шена, Ӏеса хиллачул тӀаьхьа уггар ирча долу сурт шех хийцара цунна сурт баха. وباطنه أقبح من صورته وأشنع. Иштта, وباطنه أقبح من صورته وأشنع. Амма цунна чухло, чухула иблис муха дара аьлла, цунна тӀехула долу суртел кхин а боьха дара и баха. وبدل بالقرب بعدا, АллахӀ нисдехь хила дарий, хир дарий, хила ма дарий иза. АллахӀ цхьа со маликаш ду, нисде диган маликаш ду, иштта нисде диганчарах хилла иза. Маликам ца хилла иза, жинашех хилла ду иза. Ӏеламнаха къовсам бу, малик хилла иза, я жин хилла аьлла. ЧӀогӀа дерг жинашех хилла иза. Амма муха делахь АллахӀ нисдехь хилла-кх иза. بعدا, цо гена даьккхира шена. И къа хьарчийна бахьана, цо и хьарчийна долу къа бахьана долуш. وبالرحمة لعنا, Дала цунах къинхетам беш бара, хӀинццалц, цул тӀаьхьа шен неӀалтца къинхетам хийцара цо. وبالجمال قبحا, хаза дара иза, АллахӀа ирчаллица хийцара цунна и хазалла. وبالجنة نارا تلظى, ялсамани чохь ма дара иза, тӀаккха АллахӀа Ӏазза ва Джалла арадаьккхина йогуш йолу цӀарца хийцара цунна ялсамани баха. وبالإيمان كفرا, иймана куфраллица, цунна ийман куфраллица хийцара. وبموالاة الولي الحميد أعظم عداوة ومشاقة. Оккхул йистехь хила долу и йистехь хила долу малика, йистехь хила долу иза малик аьлча, и иблиса чӀогӀа долу мостагӀаллица мостагӀа хилар и баха. وبزجل التسبيح والتقديس والتهليل زجل الكفر والشرك. Иштта Дела субханаллахӀ бохуш, Дела хьехош, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш, хила болу и азнаш, мукъамаш хийцар баха, керстанал деш, ширк деш долу харцонница, боьхаллица болу мукъамашца. وبلباس الإيمان لباس الكفر والفسوق والعصيان. Ийман духар цуьнгахь хила долу иза хийцара, керстаналли, фискъалли, Ӏесалли духарца. فهان على الله غاية الهوان. АллахӀан Ӏазза, АллахӀан хьалха сий охьаделара цунна, уггар лаххачу бараме охьаделара иза. АллахӀан чӀогӀа сийсаз хийтара иза. وسقط من عينه غاية السقوط. АллахӀан бӀаьргаш хьалха охьадуьйжара и баха. وحل عليه غضب الرب تعالى فأهواه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оьгӀазло яхара цунах. فأهواه. ТӀаккха АллахӀа галдаьккхира иза. ومقته أكبر المقت فأرداه. Иштта АллахӀан дегаза хийтаре, цунна боьха хийтаре, цундела цо гена даьккхира иза. فصار قوادا لكل فاسق ومجرم رضي لنفسه بالقيادة. Цундела хӀора фасикъ, хӀора Ӏеса стаг варий, цунна хьалхаделла хилар иза. رضي لنفسه بالقيادة. Шена ша хьалхадалар, аса Ӏесалле тӀехь, боьхалле тӀехь ша хьалхадалар реза хилар иза. بعد تلك العبادة السيادة. Ша оккхул АллахӀан Ӏибадат деш, эла хила долу иза иблиса, цул тӀаьхьа оцу Ӏесаллин, боьхаллин, куфраллин деш болу нахана церан хьалхадала реза хилар кхин баха. فعياذا بك اللهم من مخالفة أمرك. Я АллахӀ, хьоьца ларло-кх тхо хьан амра, цунна хилпало ярехь, хьан амран дуьхьал тхо хиларехь. وارتكاب نهيك, ахь ма де аьлларг тхоьгара даларех хьоьца ларло-кх тхо. Цундела, وما الذي, баха Ибн Къаййима, وما الذي غرق أهل الأرض كلهم حتى علا الماء فوق رؤوس الجبال. ХӀун дара техьа, хӀара дуьнен тӀера ша долу ахӀл хи буха дахниг, буха дигниг хӀун дара теша? И хи тӀехула долуш царна, даккхий лекха долу и лаьмнашна тӀехула хьалакхаччалц и хи хьаладовлуш, и нах буха баьхнарг хӀун дара техьа баха? وما الذي سلط الريح العقيم على قوم عاد. Иштта чӀогӀа болу иза, уьш хӀаллакбеш болу, Мох бан, Ӏад къаман тӀе, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна тӀехецна болу и мох. И тӀехецнарг хӀун бахьана дара техьа? حتى ألقتهم الموتى على وجه الأرض. И Ӏад къам шадерг хӀаллакьхуьлуш уьш, латта тӀехь хӀаллакьхилла цхьабосса Ӏохкуш хилла-кх уьш, оккхул чӀогӀа и хьаькхна болу мох. И тӀехецнарг хӀун бахьана дара теша? كأنهم أعجاز نخل خاوية, шаьш хӀаллакьхиллачул тӀаьхьа цхьа хурман дичча хилча, уьш хьаькхча, царна бухахь туьппалгаш юьсу-кх, и санна туьппалгаш санна бела Ӏохкуш бара уьш. Ӏад къам. ودمرت ما مرت عليه من ديارهم وحروثهم وزروعهم. Иштта ودوابهم. Цо хьаькхна оцу мохо дӀадаьккхира церан. Церан хӀусамаш йохийра. Церан дӀайийна йолу хӀуманаш этта дӀаяьккхира. Церан бошмаш йохийра. Цара лелош хилла долу хьайбанаш уьш дайара. حتى صاروا عبرة للأمم إلى يوم القيامة. Къематде даллалц тӀаьхьа тӀедогӀуш долу шадолу умматашна царах хьехам хир болуш, царах масал хир долуш хӀаллакбира Ӏад къам. ХӀун дара те уьш хӀаллакхинарг боху? وما الذي أرسل على قوم ثمود صيحة حتى قطعت قلوبهم في أجوافهم. ХӀун дара те, хӀун бахьана долуш, оцу Самуд къаман тӀе АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа мохь хилла-кх царна хьакхийтина. Оцу хьаькхна болу мохьо, цхьа малике амр а дина, мохь хьакхийтина, оцу мохьо чуьра дегнаш лелхийтина хилла церан. في أجوافهم, церан кийрахь долуш, وماتوا عن آخرهم. Цхьабосса белла хӀаллакбина охьабехкина цо оцу мохо, Самуд къам иштта хӀаллакдина ду. ХӀун бахьана долуш хӀаллакдинера те уьш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла? وما الذي رفع القرى اللوطية, Лут къам юрташ хьалаайнарг хӀун дара теша? حتى سمعت الملائكة نبيح كلابهم. Уьш хьалаайбинчу хенахь, уьш хӀаллакбинчу хенахь маликашна, оцу Лут къам дац, церан жӀаьлеший еш йолу цара гӀов хаззалц. ثم قلبها عليهم, тӀаккха хьалаайна юрташ, АллахӀа хьалаайхьна юрташ, юха Ӏункарина тӀехь чутоьхна-кх уьш. فجعل عاليها سافلها فأهلكهم جميعا. Шаберш хӀаллакбира ша, байтар-кх уьш, малик дахийтина, бухахь шен тӀам бахийтина, церан латтанаш хьалаайбина, Ӏункарина тӀехь чутоьхна-кх уьш. Юха чудоьлхучу хенахь, уьш чубоьлхучу хенахь, стигала хьозарчий а даьхкина, цара тӀе догӀа санна цӀе летта долу тӀулгаш тӀедоьссина хилла царна. ثم أتبعهم حجارة من السماء أمطرها عليهم. Иза вай ма-аллара тӀаккха. Цул тӀаьхьа догӀа санна тӀе тӀулгаш лелла доьттара царна. فجمع عليهم من العقوبة ما لم يجمعه على أمة غيرهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна бекхам бечу хенахь Лут къаман, кхидолу къаьмнашна цхьанний ца бина болу тайп-тайпана бекхамаш бинера царна боху. Хьалаайбина Ӏункарнех чу а тоьхна, уьш юха уьш чукхочу хенахь, чутоьхначу хенахь, стигалара хьозарчий а даьхкина, цара тӀулгаш охьа чухецна царна догӀа санна, и тӀулгаш цӀе санна догуш хилла боху дегӀах церан чекх а дуьйлуш. ولإخوانهم أمثالها وما هي من الظالمين ببعيد. Иштта царах тера берш буй, оцу Лут къамах тера берш. Царна иштта хир долуш ду. وما هي من الظالمين ببعيد. Иштта АллахӀан Ӏазап зуламхошна генахь дац. وما الذي أرسل على قوم شعيب. ХӀун дара те? ШуӀайб къаман тӀе АллахӀ Ӏазза ва Джалла سحاب العذاب كالظلل. Цо цхьа марха яхийтинера царна, Ӏазап деш йолу марха яхийтинера царна. فلما صار فوق رؤوسهم أمطر عليهم نارا تلظى. Царна коьрта тӀехула марха дӀахӀоьттинчу хенахь, цкъа догӀа ца догӀуш, якъина, латтанаш дакъина хилла АллахӀа, цул тӀаьхьа йовхонах шен хьагабелла, мацбелла хилла болу уьш, тӀаккха царна уггар догӀанаш уьш хьашт болчу хенахь, царна и марха яийтина, марха еанчу цо шен шийла догӀа дуттар ду моьттуш хилла уьш, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цӀе тӀейоссира царна. ДогӀа доьттара цара догуш долу. وما الذي أغرق فرعون وقومه في البحر. ХӀун дара те? ФирӀавна, цуьнан къам хӀордан буха дахийтинарг хӀун дара те? ثم نقلت أرواحهم إلى جهنم. Цул тӀаьхьа церан синош жоьжахати чу дӀадигнарг хӀун бахьана дара те? فالأجساد للغرق. Церан догӀмаш хи буха дахара, والأرواح للحرق. أما للغرق، فالأجساد للغرق والأرواح للحرق. Церан догӀмаш хи буха дахара, церан синош дага дира боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀун дара и шадерг? وما الذي خسف بقارون وداره وماله وأهله. Къарун бохуш цхьа стаг хилла-кх вехаш а волуш. Хьавал хьалха хилла уммат цуьнан хьан юкъахь хилла ву иза. Шен Дала шен дуьне даьхни делча, шукар ца деш, сонтавелла хилла и. ТӀаккха шен даьхница, шен цӀенош, шен хӀусамашца АллахӀ Ӏазза ва Джалла лаьттиг дӀакхаллийтина, латта бу вахана иза. И хӀун дара те бу вахана? ХӀун бахьана долуш ваханера те иштта? Лаьттиг хӀун бахьана долуш Дала дӀакхаллийтинера те и баха? وما الذي أهلك القرون من بعد نوح بأنواع العقوبات. Цул тӀаьхьа хилла долу бӀешерашкахь хилла болу, тайп-тайпана хилла долу умматаш, Нухь къам дӀадаьллачул тӀаьхьа, Нухьан тӀаьхьа мел хилла долу адамаш, цул тӀаьхьа хилла болу нах, уьш хӀаллакбинарг хӀун дара те тайп-тайпана, царна бекхамаш царна барца. ودمرها تدميرا, уьш хьаькхна, уьш аьтта дӀабаьхнарг хӀун дара те? وما الذي أهلك قوم صاحب ياسين. Ясин бохуш волу, цуьнан хьаша вац, Ясин хьаша вуй, цуьнан къам хӀаллакдинарг хӀун дара те? بالصيحة, мохьца. Мохьца. حتى خمدوا عن آخرهم. Шабаша хӀаллакбина охьабехкина хилла уьш, цхьаъ ца вуьтуш. وما الذي بعث على بني إسرائيل قوما أولو بأس شديد. Иштта жуьгташна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа къам тӀехаьттира царна чӀогӀа а болуш, ницкъ болуш болуш. فجاسوا خلال الديار, церан хӀусамаш хьаяьхна, церан хӀусамаш юкъара паргӀат дӀайистелуш хилла уьш. Уьш охьатаьӀна, уьш байъина. وقتلوا الرجال, церан башнах байа байъина. وسبوا الذرية والنساء, церан доьзалший, зудаший шайн нийсаре беш. وأحرقوا الديار, церан хӀусамаш ягийна дӀайигӀира цара. ونهبوا الأموال, церан даьхнаш хьадаьккхира цаьргара. ثم بعثهم عليهم مرة ثانية. Цул тӀаьхьа шолгӀа и къам тӀехийцира ша бан АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу жуьгташна. فأهلكوا ما قدروا عليه. ТӀаккха юха а цара хӀаллакдира, шайн тӀе мел кхочуш хӀума хӀаллакдина охьадиллира цара. وتبروا ما علوا تتبيرا. Шайн кара мел йогӀуш йолу хӀума хьаькхна дӀаяьккхира цара. وما الذي سلط عليهم أنواع العقوبات مرة بالقتل والسبي وخراب البلاد. Мила вара АллахӀ, хӀун дара те оцу жуьгташна тайп-тайпана АллахӀ Ӏазза ва Джалла бекхамаш царна барца? Бар бахьана хӀун дара те? Цкъа уьш бойуш, юха уьш йийсаре беш, юха церан хӀусамаш йохуш. ومرة بجور الملوك, юха цхьацца хенахь царна тӀехӀитта болу паччахьаш, царна зуламе болу паччахьаш царна тӀехӀитта бара. ومرة بمسخهم قردة وخنازير. Цкъа АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан сибаташ хийцина хилла-кх, царах маймалший хьакхарчий йина хилла-кх царах. И яр бахьана хӀун дара те бах АллахӀ? وآخر ذلك أقسم رب تبارك وتعالى. ТӀаьххьара АллахӀа царна хир дерг дуй биъна-кх, царна хӀун хир ду аьлла. وآخر ذلك, жуьгташна хир долу Ӏазап хӀун ду? АллахӀа хӀун боху? ليبعثن عليهم. Ша царна тассани, царна тассани тӀетосур ма бу ша царна. إلى يوم القيامة, къематде тӀедаллалца, царна ша тӀетосур ма ву, من يسومهم سوء العذاب. Лазаме долу къиза Ӏазап царна деш волу стаг вуй, къиза Ӏазап цаьрга Ӏовшуьйтуш волу стаг царна тӀехуьйсур ма ву ша къемат даллалц. Цундела массо а заманахь жуьгтий паргӀатбовр бу бохург цӀена бакъ дац. قال الإمام أحمد, имам Ахьмад, той, хӀинца а дехьа хӀунда дуьйцу ша дерг цо? И къинош цара хьаьрчар бахьана долуш хилла и бекхамаш. Цундела къинош хьаьрчаш волу стаг паргӀатваьлла Ӏан йиш йолуш вац, боху Ибнул Къаййимас. Дала къинхетам бойла цунах. Ахь хьаьрчина долу къа дуй цо хьуна цхьа а, хьо цунах иштта атта кӀелхьарвер ву бохург мегар дац. Делах кхоьруш хила деза вай. Вай дика Ӏамалш йича, вай Ӏамалш къобал ца хиларх кхоьруш хила дезаш ду вай. Амма Ӏеса а лелаш, тахана мел го вайна, бусалба ваша, йиша бу бохуш болу нах, динах кхетам Дала белла болу нах, хийла Ӏеса хӀуманаш, хийла мегаш доцу хӀуманаш лелаш го вайна. Шадерг АллахӀ къинхетам, АллахӀ гечдеш ву бохуш, шегахь шена ша хууш долу Ӏилма шена АллахӀ йовзийтина нийсо, цуьнца Ӏамал ян езаш волу иза, цунаха, муха эр дара вай, цунаха шен Ӏеса хилла, цунна тӀе Ӏеса хилла, оьрсийн маттахь аьлча, оцу динца прикрываться деш, Ӏеса хуьлуш. Хаза гӀиллакх хила дезаш верг. Шен АллахӀ кхетам белла. Ширк хӀун ду, бидӀат хӀун ду, нийса новкъа тӀеваьккхина, хьарам дерг хӀун ду, хьанал дерг хӀун ду хиъчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа АллахӀах ца кхоьруш, Ӏеса хуьлуш болу наха, хӀунда хилла уьш Ӏеса? Шен Дала шен дерриг Ӏилманца, Ӏамалца бахьана долуш ду иза. Амма къинош хьуна цхьа а Хьо кхера ца веза къиношкахьара, АллахӀ къинхетаме ву бохуш, хьо паргӀатвала Ӏан веза боху мегар дац, маггане мегар дац. ТӀаккха قال الإمام أحمد, имам Ахьмада аьлла, боху Ибн Къаййимас. حدثنا الوليد بن مسلم, Валид ибн Муслима дийцира тхуна, حدثنا صفوان بن عمرو, Софван ибн Амрс дийцира цуьнга. حدثني عبد الرحمن بن جبير بن نفير, Ӏабдуррахьман ибн Жумайр, ибн Жубайр ибн Нуфайрс дийцира, عن أبيه, шен дегара ду аьлла, قال: لما فتحت قبرص, Къубрус олуш мохк бу-кх и. Иза бусалба нахана АллахӀа хьабеллачу хенахь, فرق بين أهلها, церан, бусалба нахана карабаьхна церан нах, иза цара бусалба нахана жизья яла, я ислам дин тӀеэцна хилла цара, тӀаккха бусалба нахана нуьцкъала тӀом бина мохк хьабаьхкинчу хенахь, цигахь болу нах дӀасабоькъу. Лай веш, лай веш, вухкург вухкуш, дӀасабоькъучу хенахь, فبكى بعضهم إلى بعض, цхьаберш боьлху буьйлабеллера боху. Вукхара цхьаберш кхечарна боьлхуш бара. ورأيت أبا الدرداء جالسا, шена гира боху Абу Дарда хиъна Ӏаш. وحده يبكي, ша хиъна Ӏаш волуш боьлхуш вара и. ХӀинца нах дӀасабоькъучу нах боьлхуш хуьлий? ХӀинца ши йиша вовшах йоккхур ю, семьяш вовшах ма йоккхий? Царна, аша ислам дин тӀеэца, цхьа вежарий ду вай. Ялсамани боьдинех цхьаьна лур ду вай бохуш лаьттачийн къин ца эцча, цул тӀаьхьа жизья хьало, жизья хьа ца елча, цул тӀаьхьа тӀом бинчул тӀаьхьа. Хьуна сийсаз волуш хьо каравеанчул тӀаьхьа хьо. ТӀаккха хьуна шарӀо, хьуна еш, хьуна харжам бу-кх цига тӀехӀоттина волу валичун. Шен ларахь вуьйцур бу цо, шен лайш бийр бу цо уьш. Иштта нах дӀасабоькъуш, боьлхуш, шаьш вовшах болуш хилла цигахь. Абу Дарда хилла ша хиъна Ӏаш боьлхуш. فقلت, ша элира бахара, акхор хьадис дийцинчо, шен дас элира боху цуьнга. فقلت, аьлла, يا أبا الدرداء, хӀай Абу Дарда, аьлла, ما يبكيك في يوم أعز الله فيه الإسلام وأهله؟ ХӀун ду те хьан, хьо велхаш верг, хӀокху дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ислам ва ислам охӀло сий дина долу де ма ду хӀара, вайн толам белла де ма ду хӀара. Хьо хӀунда велха аьлла? فقال, цо аьлла, ويحك يا جبير, аьлла. Декъаза ма вала хьо, хӀай Жубайр, аьлла. ما أهون الخلق على الله عز وجل إذا أضاعوا أمره. Ша велхаш дерг хӀун ду хаьий хьажа оха халкъ. Ма чӀогӀа АллахӀан гергахь ма атта хуьлу, АллахӀан гергахьа ма сий ца хуьлу церан. Цо ша бохург ца дича. Дала ша бохург ца дича, хьажа АллахӀа аьлла оха халкъана деш дерг аьлла. Ма сий ца хуьлу церан. Ма сийсаз хуьлу уьш АллахӀан гергахь аьлла цо, ша бохург ца дича. ХӀокхара оцунна ойла еш ву ша. بينما هي أمة قاهرة ظاهرة لهم ملك. Хьалха бацара хьажа уммат дара кхара баха цо хӀинца вай. Вайн хьабаьккхина мохк. Ницкъ болуш, элал долуш. تركوا أمر الله, Дала бохург Ӏаддитинера цара, Дала бохург деш бацара уьш, فصاروا إلى ما ترى, хьажа хӀинца. Вай хьуна гуш дерг хилла-кх акхарах. Цхьана хенахь сонта болуш, паччахьаш болуш, эскарш долуш. Барарш. Амма Дала бохург деш бацара, Дала бохург ца дира кхара, хӀинца хьуна кхара хилла гуш ду-кх и ду шена. Вай АллахӀа бохург ца дича, АллахӀа хьо сийсаз веш ву, хьо сийсаз вийр а ву. Амма АллахӀа вай бохург дой, вай цхьаннас охьатаӀор дац. وقال علي بن الجعد, Ӏали ибн Джаъдас аьлла баха, أنبأنا شعبة, ШуӀбас дийцина шега, дийцира тхоьга, ШуӀба ибн Хьаджжадж, воккха Ӏелам стаг хилла, عن عمرو بن مرة, Ӏамр ибн Муррагара ду хӀара, قال: سمعت أبا البختري يقول, Абул Бахтарис олуш хезара шена: أخبرني من سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, соьга дийцина пайхамарца олуш хезначо аьлла: لن يهلك الناس حتى يعذروا من أنفسهم. Цхьа къам хӀаллакьхир ма дац, لن يهلك الناس, адам хӀаллакьхир ма дац, حتى يعذروا من أنفسهم. Цара шайн догӀмашна хьокъехь цара бехказло яллалц. Иза бохург хӀун ду аьлча, цара къинош дукха хьаьрчур ду, къинош уьш хьаьрчинчу хенахь, тӀаккха АллахӀа царна Ӏазап дийр ду, Ӏазап дича, шайна Ӏазап хӀунда дина аьлла царна ала хӀума хир доцчу чӀагӀо, оцу хьол тӀе баьлча бен АллахӀ хӀаллакьхуьлуш дац къам баха. Иштта имам Ахьмад Муснад чохь деана ду, Умму Саламас дийцина хьадис ду хӀара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш шена хезара аьлла. Пайхамар шен олуш хезар аьлла. إذا ظهرت المعاصي في أمتي عمهم الله بعذاب من عنده. Ӏесал яржинчу хенахь шен умматехь, боху пайхамар, сан умматехь Ӏесал яржий, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна Ӏазап дийр ма ду боху шегара. فقلت, ша элира боху Умму Саламас: يا رسول الله, аьлла, хӀай Делан элча, أما فيهم يومئذ أناس صالحون, АллахӀа царна Ӏазап дечу хенахь, царна юкъахь дика нах хир бац аьлла. قال, аьлла, пайхамарс элира боху, بلى, аьлла, хир бу дера аьлла. قالت, тӀаккха ша элира боху: فكيف يصنع بأولئك, тӀаккха оцу дикачу нахах хӀун дийр ду вукхарна Ӏазап дечу хенахь? И Ӏазап дечу цхьабосса дийр ду бохург ду иза. قال, пайхамарс элира боху, صلى الله عليه وسلم: يصيبهم ما أصاب الناس. Нахана хуьлуш дерг царна хир ду, нахах хьакхалуш дерг царах хьакхалур ду. ثم يصيرون إلى مغفرة من الله ورضوان. Цул тӀаьхьа АллахӀа къинхетаме, АллахӀ шена реза хиларе гӀур бу уьш боху. ТӀаккха АллахӀ царна реза хир ву, царна къинхетам бийр бу боху. Иштта, وفي مراسيل الحسن عن النبي, пайхамарегара Хьасанс, ал-марасил бохург ду мурсал, табиӀичо, пайхамар, юкъе сахьаби ца хьахош, пайхамарегара цхьа хьадис дийцича. Мурсал олу, гӀийла олуш ду и хьадис. Ал-Хьасани марасилаш цхьаболу Ӏеламнаха къобалйина. Кегамеча бу болуш карийна шайга. Пайхамарегара, صلى الله عليه وسلم, аьлла ду иза: لا تزال هذه الأمة تحت يد الله وفي كنفه. ХӀара уммат АллахӀан куьйга кӀелахь долчуьра дӀадийр ма дац, АллахӀан агӀон кӀелахь долчуьра дӀадийр ма дац. ما لم يمالئ قراؤها أمراءها. Оцу умматан Ӏеламнах буй, цара, уьш, церан урхалла деш болу нах, церан амираш буй, цара агӀор уьш дӀатаӀалц. Дешна волу стаг муха хила везаш ву? Дешна волу стага, амир валахь, паччахь валахь, царна йистехь дӀатаьӀаш хила везаш вац иза. Нийса балахь, бакъ балахь. ХӀара уммат АллахӀ Делан куьйга кӀелахь, Делан тӀоман кӀелахь хир ма ду хӀара уммат боху. Церан уммат Ӏеламнаха, церан урхаллин тӀехӀиттина болу нахана агӀор, оцу нахана агӀор дӀатаӀана уьш мел боцу аьлла. وما لم يزك صلحاؤها فجارها. Оцу умматан дика нах бац цара, Ӏеса нах буй, уьш цӀанбаллалц. Ӏеса нах, уьш дика нах бу, цара къинош хьарчийча, шаьш къинош хьарчош вац, амма къинош хьарчош болу нах бац, уьш бех ца боккху цара. Уьш дика, уьш царна хӀума ца олу цара. Уьш цӀанбо цара. И къа ша ца хьарчийча, кхечо къа хьарчош хен доккха ца хета цунна. Иштта уьш мел бу, иштта уьш мел боцу, царна Ӏазап дийр дац бу, АллахӀ куьйга кӀелахь хир бу уьш. Амма церан, и хӀун бохург ду, нагахь санна церан дешна нах, уьш ша церан урхаллин тӀехӀиттина болу нахах цара уьш болчу дӀа а таӀахь, церан дика болу нах, и Ӏеса болу нах, уьш цӀанбахь, тӀаккха царна АллахӀ куьйга кӀелахь уьш дӀабевр бац боху маьӀна ду иза. وما لم يهن خيارها شرارها. И АллахӀан куьйга кӀелахь хир ма бу уьш, церан дика, оцу уммат дика нах буй, уьш, церан вочу нах, уьш охьатаӀуш мел боцу аьлла. Нагахь санна церан вочу нах, и дика нах охьатаӀо буьйллай, уьш сийсазбан буьйллай, тӀаккха АллахӀ куьйга кӀелахь дӀабевр бу уьш. فإذا هم فعلوا ذلك, и болнаш цара лелабахь, رفع الله يده عنهم, АллахӀа шен куьг царна тӀе хьалаойбар ду, ثم سلط عليهم جبابرتهم, цул тӀаьхьа АллахӀа царна тӀетосар бу, шога къиза а болуш, къинхетам шайгахь боцуш болу, зуламе болу паччахьаш буй, уьш тӀетосар бу царна боху. فساموهم سوء العذاب, тӀаккха царна цара уггар вон Ӏазап, цаьрга Ӏазап латтор ду цара. ثم ضربهم الله, АллахӀа царна юххе тӀетосар ма ю, بالفاقة والفقر, къоьлла тӀетосар ю царна боху. Цундела оцу хьадисо гойту, хьадис гӀийла далахь а, Дала Ӏеламнаха далош ду хӀара, Ибн Къаййимас кху чохь далийна хьадис тӀетовжа йиш йоцуш хьадисо ца далийна. Оцу уммат Ӏеламнах, паччахьаш, амиршка агӀор таьӀна, царна дезарг дуьйцуш. Уьш лелахь. Цара вайн оцу уммат юкъа дикачу нах, Ӏеса нах бац, уьш цӀанбахь. Аш дика стаг варий бохуш, тоьшаллаш деш, хьан мел уггар боьха нах бойуш волу, велло стаг шайн хуушехь, дӀаваьлча дика стаг варий бохуш. И хьан цунна тоьшаллаш деш болу нах буй, дика нах бу бохуш болчара. И хӀуманаш цара леладахь. Церан вочу наха оцу умматин, Дика нах цара охьатаьӀа бахь, сийсаз бахь, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен куьйгах уммате хьалаойбар ду, тӀаккха цхьа а къинхетам шайгахь боцуш бола, зуламе бола нах царна тӀе а хӀуьттур бу, цара царна Ӏазап дийр ду, АллахӀа царна къоьлла дийр ду сари бахь. Иштта имам Ахьмада Муснад чохь деана ду, Саубана дийцина хьадис ду, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам элира аьлла: «إن الرجل ليحرم الرزق بذنب يصيبه». Хийла стага АллахӀа цунна яздо рицкъанаха, рицкъ хьарам ма до цунна, цо хьарчийна къа бахьана долуш. Цундела къинош хьарчадар иза бахьанаш бахьана ду, стага, цунна рицкъ кӀезиг хилар. Вай дика стаг вуьйцу вай. Амма цхьаболу нах АллахӀа цунна рицкъ ло, вай хьалха дийцира иза, и ши Ӏесаллехь кхин а гена ваккха. Амма дика бусалба волу стагана цу къинош хьарчийча, и бахьана долуш цунна рицкъ эшадо аьлла, Ӏелам наха олуш ду иза. Иштта Муснад чохь деана ду, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам элира аьлла: «يوشك أن تتداعى عليكم الأمم». Герга, и зама герга ю-кх аьлла боху Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а уммата шуна, кхидолу умматаш шу умматана тӀелетар долуш. «من كل أفق», массо а меттера. «من كل أفق», афакъ, тайп-тайпана дуьнен тӀе маьӀ-маьӀӀера хьаъ бохуш шуна тӀелетар бу уьш. «كما تداعى الأكلة على قصعتها». Цхьа яй вахьа а биллина, чохь яам юуш, гондахь хойшина Ӏаш болу нах цара хӀора мучу куьг чуьра яам хьаийца волийча, сиха дӀасабоккху цара яй. Иштта шу умматана тӀебеттар бу и кхидолу умматаш. «قلنا», асхьабаша элира боху, оха хаьттира: «يا رسول الله, Делан элча, أمن قلة بنا يومئذ?» аьлла. Оцу дийнахь тхуна кӀезиг хилар бахьана долуш тӀедетталур ду тхуна и умматаш аьлча. «قال», Пайхамарс элира боху: «أنتم يومئذ كثير». Шу оцу дийнахь дукха хир ду. «ولكنكم غثاء كغثاء السيل». Амма шу хӀордан тӀе йолуш чопий, и чоп санна хир ду шу. Цхьа а шайн хьабала пайда боцуш боху ду. «تنزع المهابة من قلوب عدوكم». Шу мостагӀий, мостагӀий буй, церан шуьга болу кхерам АллахӀа церан даг чуьра кхерам дӀабоккхур бу. «ويجعل في قلوبكم الوهن», шу дегнаш гӀелдийр ду. «قالوا», асхьабаша элира боху: «وما الوهن؟» ВахӀн бохург хӀун ду, дегнаш гӀеллур бохург хӀун ду? «قال: حب الحياة وكراهية الموت». Дуьне дезарий, валар ца дезарий. Вукху риваятехь хӀун деана? «حب الدنيا», дуьне дезарий, «وكراهية القتال», тӀом ца безарий аьлла. И хӀума бахьана долуш дегнаш бусалбанийн гӀелделла хир ду, тахана иза гуш ду. Ша верг дуьненан хӀуманаш дуьйцуш ву, ша верг яамаш чу къуьйсуш ву, ва аса хӀара йина, аса и дина, Ӏилма Ӏамийна верг, воцург шен бахамаш чу къуьйсуш ву, шен догӀа пхьарс чу къуьйсуш ву, цхьаъ ша ерг хьан чу къуьйсуш ву, массо, тахана Делан дуьхьа долуш хӀума дан а дац. Бусалба нах, миска нах, мацалла балла дуьне мел ду буй хууш, хӀара ша йиъна йолу яам ша юучу нахе, доккха хӀума везвеш, доккха хӀума деш, дозалла деш лелаш бу нах. Вахар, жизнь ма дууш ву и, къаьхьа де деш ву и бахарчийн боху комментарийш. Иштта Ӏаш бу, цундела дегнаш гӀелделла, цундела керстанеха бусалба нах кхерам бан. Нагахь санна бусалба нах хилча, алалахь, бусалба стага, хӀара дуьне дӀатесна бусалба стаг гича, эхарт АллахӀ велар, дин дезар, хӀуъа а хьадийр долу стагах мел чӀогӀа кхоьруш, уьш цул воккха террорист а ма вац. ХӀунда аьлча иза Ӏеха ца ло, иза юха ца ло, иза до конца дӀавоьду. Цо шайн дедакъ шайн текх дойтий хаьа, аса керста нахана иштта волу стаг ву. Цундела дуьне тӀехваьлла, оха, анди пхьарш дина, гӀортош дина, кафеш чу волу, ша йиъна яамаш чу кхуьйсуш волу стаг вац, цунах керста стаг цӀаллиг ца кхоьрур вац. ЦӀаллиг ца цунна и стаг хетар вац, и мел чӀогӀа онда валахь. ТӀаккха имам Муснад чохь деана ду من حديث أنس, Анас дийцина хьадис ду хӀара. ХӀара тӀаьхьара хьадис дийцина дӀадерзадо вай тахана. من حديث أنس, Анас дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لما عرج بي, что ша стигала хьалаваьккхинчу хенахь, مررت بقوم لهم أظفار, цхьана къоман йистехь тӀехвелира ша, мӀараш яра церан من نحاس, цӀеста эчиг дуй цунах йина, мӀараш яра церан. يخمشون وجوههم وصدورهم, шайн юьхь тӀе, шайн накъош тӀе хьоькхуш хедабора цара. فقلت, ша элира боху: من هؤلاء يا جبريل؟ Муьлш бу уьш, хӀай Жабраил, аьлча. قال, цо элира: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس. Уьш бу уьш нехан жижиг дууш болу нах, диъна болу нах, ويقعون في أعراضهم, церан сий тӀе кхийдаш хила болу нах. гӀийбаташ деш ло. Цундела къинош хьарчийна къино хьуна къематдийнахь хӀара ди. Ахь гӀийбаташ дой, хьан чекхйийла, эхартахь иштта хир боху ду или. Тхан оцу тӀехь тоам бийр бу вай лекха волчу АллахӀа. Ӏилма лойла вайна пайдехь долу. Оцу Ӏилманца Ӏамал лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа ша реза волуш дахар а, ша реза волуш далар а лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.